Coch. Felly dyma ni. Lle hyd yma ni wedi cael 3 bathodyn, 26 Pokémon mewn 12 awr 33 munud. Sydd ddim yn gwael, ond mae lot o hynny yn... O'n i wedi dal miw sydd yn rhywbeth gwerthfawrogi. A ni nawr yn y tŵr Sylph sydd yn... Mae tîm Rocket wedi lladd un o'r Pokémon fan hyn. So i chi weld mae'r adeilad yma heb gael ei cyfieithu. Pwy yw'n mynd i dechrau gyda? O, mae Gyarados hefyd, dy fi. Mae Sean yr ochr na, so o'n i eisiau edrych. Hei, Myrddin. What brings you here? Right, so fi'n gyfalle dyma'r pwynt lle mae'r cyfieithiad wedi stopio. Sean eisiau brwydro. Mae'r mechanic y game. Prynawn da, Josh. Sut mae'r hwyl? Right. Newid I Orosor. Oof, oedd hwnna'n gwych. Ydy'r sign yn swnio'n okay, Josh? Yn Nghaerdydd eto. O, ffantastig. O, mae hwnna'n neis. Cael amser I ffwrdd nôl yn Aber. Mae hwnna'n lyflu. Ddim yn drwg. Mae'n okay. Mae wedi bod yn cyfnod brysur. Mae wedi bod yn dda. Cymru, Wales. Pwy hwnna? Bydd yn mynd Godzilla TTV. So, Cymru. Felly... Ga fi just... Right. So I even didn't know. I've newid Pokémon na. Heddiw. Na. A fi'n casau Pokémon sy'n neud I chi cysgu. Ydy'r sign yn swnio'n okay, Josh? Just eisiau gwirio achos ni wedi cael bach o thing gyda'r mics yma. Lle chi angen troi off a nôl ymlaen eto. Felly, just eisiau checio gyda chi. Yn swnio fel robot wythnos yn ôl. Felly. Right. Be mae miw yn mynd I wneud nawr? Wff. 5 gwaith. Ww, man. Cloddio. Okay. Diolch, Josh. Mae hwnna'n handi, just I gwybod. Felly... Ydy lled swigod na. Oed da. Pwniad mega fi'n credu. Un arall. Go
O, miw. Cer amdani, boi. Siôn yn mynd i Gyarados. Mae Gyarados yn type draig, fi'n credu. Dwi'n mynd i troesffurfio i fe, a wedyn i clogio. Dim effaith. Oh, silly Billy. Beth ydw i'n neud? Right, pwniad mega. Oh, ma' hwnna'n oce. Llyd draig. Oh, gosh. Pwniad mega amdani. Oh, na. Pwy sydd... Ys fi'n trio Gyarados fi yn erbyn Gyarados fe. Brathiad. Achos dim ond tipyn bach sydd ar ôl dy fe, felly. Yes. Os chi wedi ymuno, gobeithio chi wedi cael penwythnos dda, a chi'n barod am wythnos o waith, neu falle chi wedi gorffen, chi'n cael brec o gwaith a chi ar bach o wyliau. Diolch am ymuno gyda'r stream. Mae Owain yn gweithio ar wneud fel fideo uchafbwyntiau sydd yn eitha mae cyffroes i weld beth. Mae rhaid fi'n edrych trwy a gweld os oes moments fi'n really eisiau cynnwys a pethau, ond na, fi'n edrych ymlaen at gweld hwnna. Ni byth di wneud unrhyw beth fan o'r blaen. Na. O, mae hwnna'n good achos mae... Dal ni defnyddio... O, mae miw wedi marw. Mae miw wedi llawygu. Wff. Llyd. Un arall. Yeah. Right. What, you sneaker? Right, fi'n credu dyma yw'r pwynt lle mae... Sut mae dy Pokédex yn dod? Dwi newydd gael Cubone. O dwi'n methu ffeindio Marowak eto. So ni'n meddwl bod nhw i gyd wedi mynd yn erbyn hyn. Well i fi fynd hefyd. Lot i gyflawni. Ta-ta rwan. Okay, fi'n mynd i... Achos dim ond ar y llawr cyntaf fyny, na i'n mynd nôl a gwella Pokémon. So fe... ar y top ma fe. Right, dyna fe. Yeah. Fi'n wyndro... Achos mae Pokémon yn gallu fel llywygu, ond y syniad bod Team Rocket yn gallu lladd Pokémon, mae'n eitha sick, really, os ti'n meddwl amdano fe, achos mae nhw'n brwydro. I suppose mae fe fel boxiwr. Mae boxiwr yn gallu cael ei taro lawr a mynd, tiod, colli ei cydwybod, neu bod yn unconscious. Ond so fe di marw, so yeah, tybio. Right, meddwl, pwy sy'n gryf yn erbyn ysbrydion? Okay. Ni'n cael trafferth yn trio adnabod yr ysbrydion, ond gallai sgôp sylff ei dadorchuddio. Ooh. Na, dim byd fanna. Bant Anita. Fi eisiau curo pawb. Kwa! Eisiau brwydro. Bydd twrch dair ddim yn neud unrhyw beth.
amser. Alla Pikachu. Os mae Pikachu, mae trydan yn gallu effeithio ar bwgas. Cysgod y nos. Siwmai, Preben. Sut oedd y penwythnos? Ie, prynawn da, ti'n iawn. A wedi 12, prynawn da. Llyfi. O na, mae'n mynd i llafu. Daro. Okay. Gyarados. O, ydi brathiad yn gallu achos mae'n ysbryd. Na, silly Billy, pam nes i wneud hwnna? Right, so mae Gyarados... Sy'n pwynt defnyddio... Gyarados... Hey, Stephen! Stephen Rose, siwmai. Pawb yn cadw'n iawn, mwynhau'r stream fel arfer. Oh, ffantastig. Sut mae'r hwyl? Ie, ni just i cyrraedd y pwynt lle mae'r ysbrydion, y tŵr yr ysbrydion. Sylph scope. A ni angen cael sylph scope i dad orchuddio pa Pokémon sydd wedi marw. Neu'r ysbryd go iawn. A pwniad meg. Lled swigod yn neu rhywbeth. Ni just yn ara bach yn cofio pa symudiadau sydd yn gallu brifo Pokémon ysbrydion. Yn amlwg rai ffisegol methu pwnio, ond mae lled swigod yn gweithio, sy'n gret. Ie, sut mae'n teimlo? Ti off nawr achos ti'n gweithio fel athro? Ti off ar gyfer gwyliau haf nawr? Rai bod hwnna'n teimlad o ryddhad. Right then. Na, fi eisiau cael y person yma hefyd. O, mae rhywun rhwng fan'na. Ydy gwylio'r haf, siŵr o fod gweithio'n cyfieithu mwy Pokémon. Wee! Ffantastig. Edrych ymlaen at gweld y cenedlaeth nesaf. Neu'r, ie, o gemau. So beth oedd e, arian ti'n gweithio ar hyn o bryd? Neu air? Achos, maen nhw'n eitha tebyg. Bydde chwarae un o nhw'n wych. So ydw i'n gallu redeg? Ie. Right. Arian sy'n ar y ffordd, angen lot o waith ond bydd e werth e'n diwedd. Bendant werth e. Diwedd fy modd. Bydd e gobeithio, bydd e'n amseru dda. Na i gorffen yr cyfres yma. Fi'n mynd i symud ymlaen at gêm gwahanol, a wedyn na i ddod nôl i arian wedyn. Mae'n neud rhywbeth newydd ar ôl Pokémon Coch, a wedyn nôl i arian. Gobeithio bydd e, pryd bynnag mae fe'n barod, so... edrych ymlaen. Cyffroes iawn. Right, beth y pêl yma. Okay. Roedd y penwythnos yn dda iawn. Llawer o yrru, ond rydw i yn ôl o wyliau nawr. Sut ydych chi'n mynd lawer o Pokémon Coch yr wythnos diwetha? Oedd e'n good. Wel, fi wedi bod yn swapio rhwng Pokémon Coch a Donkey Kong a gemau fel yna. Ond, fi'n joio Pokémon Coch ar hyn o bryd. Felly, Ond, mae hwn jyst ar gyfer yr awr retro. Felly, yn y nos, ni dal i chwarae gemau gwahanol gyda mwy ohonyn ni sy'n hwyl. Right. Felly, fi ddim yn credu mae neb... Dyw cloddio ddim gyda unrhyw effaith fi ddim yn credu. Felly, Iorosor. Ffantastig. Mae'n neis i mynd i ffwrdd neu wneud rhywbeth hollol wahanol. Herringelyn. Na. Dyna'r thing sy'n mwyaf rwystredig yw cael Pokémon sy'n neud i chi ddrysu
a rai sydd yn neud i chi cysgu. A mae'r ddoi yn nhw yn perthyn i'r llawer o'r Pokémon ysbrydion. Felly, bleh. Come on. Chwipwi then. Na. O, mae hwn yn mynd i bod yn anodd. Right. Credu amser i newid tacteg. Na, silly. Cambian ddim... Ba fi wedi gwasgu fe 2 waith? Fi jyst yn bod yn ridiculous nawr. Fi ddim yn gwybod pam nes i hwnna. Okay, chwythiad. Rhaid bod chwythiad yn neud rhywbeth. Ie, mae lot o Pokémon fi ddim yn neud unrhyw beth. Dim effaith. So, mae hwnna'n gwastraff amser. Gyarados. O, brathiad ddim yn gweithio na tackle. O, be fi'n neud? Mae hwn... Rhaid fi gweithio mas pwy fan hyn sydd yn gallu cael unrhyw effaith. Mew. Right. Suppose... Lled swyddog. So Mew... Fi'n credu fi'n mynd i defnyddio y Super Potion arno fe. A wedyn just y lled swigod right. Achos dyna yw'r tacteg cryfach sydd 'da fi. Dyna yw'r canllun. Brifo hun. Ie. Okay. Dyna ni. Dydd Mercher yma, ni'n mynd i wneud sesiwn Rocket League. So os oes diddordeb dych chi, fi'n gwybod Prefyn, ti di ymuno mewn un neu ddwy o'r sesiynau o'r blaen. Jyst i chi gael gwybod am hynny. Right, fi'n mynd i cael jyst edrych trwy rein. So, dim crafu cyfarth cloddio tywod, na. Iorosor wedyn. Slam, corff, llwch wenwyn, hedyn gelyn, chwipwydden. Chwipwydden yn gweithio. So, Iorosor... Beth digwyddodd fyna? Nes i gwasgu start 2 waith yn gyflym. A fi'n gwybod. Mae hwnna'n hollol bizarre. Pam... Fi ddim hyd yn oed gyda Pokémon sy'n, tiod, yn carfan fi gyda teleport ar hyn o bryd. Mae Abra yn PC Bill. Os rhywun yn y chat yn gwybod beth neu pam digwyddodd hwnna, gael fi gwybod, mae hwnna'n odd iawn. So mae pawb yn drist, achos dyma lle maen nhw'n claddu fi'n credu y Pokémon sy'n marw. Felly... Dim pwynt i ni roi Pokémon dechrau sydd ddim gyda unrhyw effaith. Falle Pikachu yw'r ateb hefyd. Yn ystod hyn. So mae boll Taran yn gryf. Right, fi di siarad. Cael trafferth yn... Iep, fi'n gwybod. So Scope Sylph, dyna be ni'n chwilio am. Ie, jyst redig i ffwrdd o'r ysbryd. Okay.
O, mae Stephen Turner wedi cyfieithu holl Pokémon cenhedlaeth arian. So, tiwod, falle bydd modd os ych chi eisiau cael yr enwau mewn yn Gymraeg. Neu gael jyst gadael ac jyst rhoi y fyny a nawn ni wneud hwyrach ymlaen. Right, dwi wedi ymladd? Ie, fi wedi ymladd hi. Dwi'n nôl mewn chydig off yn gymnio o'r siop cornel. O, da iawn, Josh. Rhaid cadw egni fyny. Ceri nôl bar o siocled I fi hefyd. Boll taran. Llyfi'n grif yn yr Pikachu. Pikachu rada. Bugas. Mynd iawn am Bugas. Dros I fi to. Right, ni symud I Cysgod Nos. Na, hwnnw'n rubbish. Felly swapio to I mew. Dim effaith, mae hwnna'n peth da. Ihei. Felly mew ar gyfer Bugas. Beth? Beth sy'n fan hyn? Elixir. Simply. Gallai defnyddio. Mae'r bag mor fach yn Pokémon Coch a Glas. Wedi tanio ffoi. Na, fi ddim eisiau defnyddio ffoi. Awakening. Mae hwnna'n defnyddiol, os mae lot o'r ysbrydion yn hoffi defnyddio hypnosis a pethau sy'n rhoi Pokémon I gysgu. O, dim ond un. Mae'n gwell I mis. Na, dechrau gyda Pikachu, achos fi eisiau fe I lefel I fyny, felly neu fwy o synwyr. Unwaith mae fe yn coch. Defnyddio'r Super Potion. Na, fi'n mynd I risgo. Neud y risg. Ie. Lladd ei gynta a wedyn defnyddio fe. No. Na. Ond mae 'da fi revive. Come on.
Right. Pwy beth? Felly... revive. Sydd gen i fe HP up. Okay, Mew. Achub Pikachu o Bwgas. Super Potion. Yeah, dim ond 3 fi 'di colli fan'na, so... Cos mae'n gallu mynd lan 50... Gwella gan 50. Lle mae'r ysbryd yma. Dim byd draw fan hyn. Fi ddim yn siŵr achos mae 'da fi Master Ball, so yn dechnegol gallwn ni dal yr ysbryd yma. Na dwi eisiau dal e. Dyna'r thing. Fi ddim yn gwybod. Fi ddim yn siŵr. Wel, achos Marowak yw Pokémon sy'n cael ei dadorchuddio fi'n credu. Dyle fe bod, ta beth. O, ma' hwnna'n handi achos mae'r thing sgwariau yna yn gwella chi 100%, felly neud defnyddio hwnna nawr. So bydd yn werth brwydro'r boi yma just i gallu... mae'n troi... they wedi troi gefn fan'na, meiliad. Okay, mae wedi troi gefn. Na, yay! Sorry, Stephen! Gosh. Dyn ni roi spoiler alert fan'na neu rhywbeth. Mae wedi gwella nawr. Right. So. Oh my gosh, come on. Right. Dyma ni. Brwydr arall. Ymuno gyda ni nawr. Channel eisiau brwydro. Channel anfonodd Bwgas. Cer Pikachu. Come on. Come on. Amdani. Llyfi. Fi yw'r un sydd yn neud y parhau, nid? Cael fy parleisio. Os mae hwnna'n gair. Drysu nawr hefyd. Fine.
Yeah. Felly, i unrhyw un sydd ddim wedi bod yn dilyn y cyfres o Pokémon Coch, Stephen sydd yn y chat fan'na sydd wedi wneud y cyfieithiad yma. Felly, a dyna beth oedd e'n trafod just munud yn ôl ynglyn â wneud cyfieithiad Pokémon Arian sydd... Fi wedi clywed llawer o bobl, maen nhw'n dweud bod dyna oedd eu hoff game Pokémon, sef unau Pokémon Aur neu Arian. So, yeah, mae'n game lot fwy, ond ni'n edrych ymlaen fawr iawn at Stephen yn cyfieithu'r game yna. So, dwi eisiau... Fi ddim yn cofio. So, yeah, cyffroes iawn. Channel eisiau brwydro. Pan fi'n gweld channel fel yna, fi'n meddwl am Chandler o Friends. Chandler. Right. Felly... drysu. Mae yna siawns byddai'n brif o fy hun, ie. Right, syth i mew. Kids we got. Mae'n mynd i brif a hun. Da iawn, be ges ti am fwyd, Josh? Unrhyw beth diddorol? Gwerthrannu? Whee! Gasp. Wrap QR. Ooh, lovely. Caesar chicken. Lovely. Mynd i'n ddefnyddio. Right, mynd i brwydro'r person yma, falle bydd rhywbeth gwerth defnyddio. Gasbryd. Pikachu. Mae'n cryf iawn. Swap nawr. Fi'n stryglo fan'na. Ti mew. Lle... Ergyd. Woo! Menol. Bwgas. Nes i ddim gwella mewn amser, felly na i mynd at Mew.
effaith. Lle ti'n gwybod te? Uh-oh. Na. Okay. Mae chwipwydd yn ddim mor effeithiol am hynny. Ddim yn credu mae Heddiw... O ie, mae Heddiw'n gelyn yn gweithio. O, mae'n am dda. Achos... Ie. Wei. Hyd yn oed os fi'n drysu a brifo fy hun, bydd y Heddiw'n gelyn yn rhoi'r iechyd nôl i fi. Great. Come on. Gweld? Yay. Dyna ni. O, un bit arall. Yay. Hey. Ha. Ydw i wedi curo'r person yma? Come, child. Wel, gwell i mi defnyddio'r pêl yna. Ni cael gwared o rhywbeth achos dim lle wasgad rhys. Fi ddim yn cofio off top fy mhen beth yn union yw hwnna. Ddim eisiau defnyddio rare candy, bendan ddim. Escape route awakening, dim point. Falle'r ether. Just defnyddio nhw, gwastraffu nhw. Just achos. Bydd yna ddim effaith, ond ydw i dal... Tos. Dyna. Achos gyda'r lle yna, i gwella eich Pokémon, tiod, mae popeth yn gwella gyda hwnna. Felly, fyny. So, targed heddiw i drio curo. Fi moyn gwaed! Curo'r yr adeilad sylff yma. Sylff scope. O fewn yr awr. Sy'n mynd i bod yn eitha bach o her, ond mae'n bosib. Trio gorau. Un arall. Amdani. Hei! Bugas na. Yeah! Dyna ni. Un arall. Am y hat-trick. Oh! Hei! Ydw i'n mynd nôl? Neu dwi'n bwrw ymlaen? Na, mae just fan'na
Felly mi just mynd rownd, gwella Pikachu, dianc. Right. Just yn gyflym. Yeah. Yay. Mae just Pikachu, ond... Man, neud e fel na. Loc o flymach na mynd i'r Pokesputty. Felly. Ysbryd ma. Cw. Casgad y nos yn symudiad eitha cryf. Wel, yn erbyn Pikachu na fe. Yeah. Hey. Cool. Wrth kwa. Nhw'n neud synau od iawn, dyn nhw. Challenge brwydro. Wgas. Deg dy fi, dy beth. Fi'n bownd o ennill arian wrth curo'r bobl ma, felly... Yeah. A mae nugget dy fi'n hefyd, felly gallai werthu hwnna. I brynu mwy. Un arall. Eeeeee! Daeth rhywbeth allan. Tybed beth? Rare candy. Hwn to. Ni'n gwybod Marowak neu Marowak. O na, wnaeth y Cubone. Yeah, so Marowak yw e. Sorry, need spoiler alert cyn. Wel, wnaethon ni ddim, ond mae Stephen di dweud yn y chat, felly. Ghost wedi dod. O, re-ofyn i symud? Oh. Oh gosh. Ydy dianc. Falle dyna y pel yna ar y gwaelod sy'n rhaid fi wneud. Oh, na! Mae fi ofyn gwybod... Wedi dianc. Old rod. Rhy bwysig I daflu. Oh, right. So... HP up. Fi ddim yn taflu Moonstone, maen nhw yn defnyddiol. Felly... Beth arall sydd yn ni?
HP up falle, ond fi'n credu ma' hwnna'n werth bach o arian, ond max etha. Yeah, go on te. Fi byth yn defnyddio'r X accuracy na. So, beth yw'r pwynt? Beth yw'r pwynt? Fi ofyn i symud. Cambian, fi ofyn i symud. Fi ofyn i symud. Tafel seismic. Okay. Sneb fi ddim yn credu yn mynd i bod yn digon ddewr. Be fi'n neud gwastraffu amser? Ydw i'n dal e? Dal yr ysbryd? Ble fi fod mynd then? Fi di'n ngofio nawr. O'n i'n meddwl, mae siŵr o fod ddim fan hyn then. Yn mewn lle gwahanol. Ni angen neud. Fi di'n nghofio hwn. Ydw i? Nath ysgoi'r bêl. Cerwch o ma nawr. Cael tŵr yn tre lafant. Ti'n iawn. Oce, fi'n mynd i safio fe fanna nawr. Jyst yn gwastraffu amser fan hyn. Falle defnyddio'r escape rope na. Yeah. Na, ni angen brwydro'r... Right. Gwerthu'r nugget yma, gynta. Right, Ciro Giovanni yn Dina Celadon, dwi'n meddwl. Fi'n credu ti'n iawn, Stephen. Yeah. Mae'n dod nôl i fi nawr. Ni ddim gwastraffu rhago ar amser yn neud pethau sydd ddim yn gweithio. Oh, gosh. Right. 7 revive. A wedyn... 8 super potion. A na i cadw bach o arian, just rhag ofyn. Beth sy'n gofyn hyn? Fi di bod lawr fan hyn, ydw i? Fi ddim yn cofio. Beth mae fe'n dweud? I safle gwylwyr fyny grisiau. I weld pwy sy'n lan y grisiau. Dwi'n fod rhywun eisiau swapio. Lle dyw Pokémon fi'n cael ei cadw yn hwyr Pokémon? Gyd i'r tîm yma, dwi ddim angen edrych mwy. Cool. Swift. Cael bron bob tro, gallai dy helpu mewn brwydrau pwysig. Felly... Beth sy'n lawr fan hyn? Fi ddim yn cofio'r cerddoriaeth yma, felly... Ie, dwi wedi cael brathiad. Mae Pikachu yn mynd i cael amser dda yn erbyn y teip yma, felly... Yeah, come on! Amdani. Pen blue. Un shot. No i gyd. Yay. Taith I level 23. Na.
Rhaid bod yn amyneddgar tra'n bysgota. Hyn sy'n wir. Felly mae'n eisiau brwydro. Felly... Wff. Felly... Whey! Ari ddianc. Right. Credu dyma bydd Ffool Scotta yn erbyn y boi Pokémon. Gyda Pokémon yn erbyn y holl rai Pokémon dŵr yma. Dim gobaith dyn nhw. Felly... Felly... Gawn ni weld nawr. Lle dyma bydd well gen I weithio. Felly mae'n eisiau brwydro. Doi sy ar ôl nawr. Felly, ie. Gawn ni weld nawr. Fi ddim yn credu mae dy fi ragor ffed newid Pokémon na. Shmai, dwi'n hwyr heddiw. Ie, sori, nithon ni newid y bach yn gynharach heddiw, Kieran. Mae acen dy fi o... Fi'n credu achos oedd mam a dad o ardal Penlle Gair yn Abertawe. Dwi'n byw yn Coedion, ond sgen I ddim acen Coedion achos mae dylanwad rieni a teulu fi'n credu. Felly, ie, fi'n siŵr, ond mae... O nhw eithon nhw I yslyfera yn Abertawe ym Maes Teg. Felly, falle... Fi ddim yn siŵr. Fi ddim yn gwybod llawer am yr holl acenion, achos mae tafodieithau a acenion, mae eitha dipyn o fewn Cymru. O na, Llangadog. Ond oedd rhaid I fi ofyn, dwi ddim yn dda iawn yn nabod acenion y de. You all sound the same to me, haha. Yeah, ditto, gyda'r gogledd I fi, so, yeah, peidiwch y phoeni. Fi'n deall. Felly, ar ôl yr un yma nawr, nawn ni safio fe a gorffen fyna. Ni'n dod yn agos iawn I yr awr. Felly, yeah. Credu bydd hwnna'n lle eitha da I gorffen e. Felly... Just gweld ble ar y taith y llwybr yma. A dyma ni. So just cyn Snorlax, mae hwnna'n lle eitha da. Fi'n credu mae rhaid ffeindio'r fflwt hefyd.
cyn chi'n gallu gwneud unrhyw beth dy fe. So ie, diolch am wylio heddiw. Ni'n bwrw ymlaen gyda fe, a byddwn ni yn cario ymlaen fori am un, a falle bydd Stephen Turner yn ymuno gyda ni ar yr audio. Diolch Stephen Rule am siarad yn ysgwrsio i ni hefyd, a Josh, a Preben, Kieran, pawb sydd wedi bod yn gwylio heddiw. Mae wastad yn lot o hwyl cael chi ymuno. Felly, gweld chi fori. Bydd siŵr fod 1 tan 2 fori, nid hanner awr i 12. Felly, yn dechrau. Pob hwyl. Gweld chi fori, cadwch yn saff, a bydd ni'n siarad i chi'n fuan. Iawn.